Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baday barri nan kaxisah tantu bukuy len narkel nagasini daakuni tufim sinaytil hennu firuk mas xasal tabennu. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle Shiinah doolat ke Afrikah adwali fanata takke tan dofenat yaxdur fokkini toorsu fanah istem Soomaaliyah rasulu ogganu tekke. Daawuk adda fakootui arasih daagu doolat abba Ismaacil Cumar Gelle Afrika ke Shiinah fanata takke tana amma goonata yaxduren ke toorsu fan kinni haysiteh yenim xukuumat adoytiti tirfabak macal irgah fuuxat anuk kinni doolat abba tukkeh fan gereh yenim. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle Shiinah elle gufeh yanna araxala kah garaytem gabootiyah fakka Shiinah la awlaytuh yanna midigi toh Cabdi Cabdillaahi Migili toh kala sacuuluti edde anuk kinni Shiinah xukuumat le carakka sacuuluti kinni tokkel tayara booraka elle oobeh yanna araxala kah garayteh tanim. Tama daffenah tugax tekki Shiinah doolat ke Afrikah baarura fanata caalam waadul yenih yan ittaluk abiti toh maddur waaduyu maggo geroh yenih yan ittaluk abiti kinni tama amma goonaka macarluku addarkak agaarade elloonum. Tama amma goonah tugax tekki 53 baaruku kinnikak edde yengele yenih yaninim ye tamah inkih Afrika ke Shiinah fanata yenih yan callay ittaluk abite kinnih ye tohmay madduru ye rakiibo disney maggo geroh yenih yan ittaluk abite kinni. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle Shiinah doolatih abba kinni edde yongooruweh yenim. Xi Jinping it elle yongooruweh yan araxala namma doolatih abbadda tamakkel kah ubullatan inna angaaraw kinni abeenih yaninim. Tama angaarawih addala maggo geroh tana firma kinni heenih yaninim ye toh namma doolati fanat yenih yan callay ittaluk abit kinni kah naarigenah doolat abba Ismaacil Cumar Gelle macalle irgaya maluktih irga kinni fuuxa kinni edde gereh yenim tama rasu gereh yan wacdi ye tokkele namma eddah fanata daffenay macalleh yan walale kinni tekkeh tanim kah naarigenah tamakkeli firma kinni heenih yaninim ye tama firmamih tugax tekki tokkeli formation professionnelle kak iddixeyanah yanini tokkel ittaluk abiti tama waadu kinni elle abeenih yaninim firma ye toh kal iddigaciku wagittah tanimil kaadu firma kinni heenih yaninim gabooti xariir eggitaya dessuwa kak iddixeyanah yaniniki tokkel saami gurra elle taalleh tanna innat kaadu walaleenih amo geraka namma baaru fanata dumak yenih yan callay ittaluk abiti biso xayonuh kinni tama firmami tekkeh tanimi toh inkih namma eddah fanata yenih yan callay ittaluk abit kinni. Shiinah ke Afrikah fanala takkeh tan amma goonaka malxin haytuh addaha maluktih angaaraw kinni tekkeh tanim toh Shiinah le calah ke Afrikah maluktih kinni tama daffenata ittaluk abiteh tanim ye gabooti le carak faxa gida ittaluk abit malak Maxamuud Cali Yuusuf ke maddur ke maaliya malak Ilyaas Muuse Dawaale kinni tama daffenat tuxdureh tanim. Maggo malukti kinni tama daffenat tengeleh tanim ye tama daffenah tugax tekki namma eddah fanat yenih yan callay ittaluk abiti daffena abitemi Shiinah ka afaxa gidah ammalak kinni. Tamma daffaynala gabbi qanih Afrikala abeenih yanin adaffaynaytosaku itta elle geenih yanin ammu leeq abeenih yaninimiki eddeq abeenih yaninimik amuggah sakinni tamma daffaynala dayyoyseenih yaninimma. Daffaynak elle qabula faxxa gidaaytalluk abit malaka Maxmud Cali Yuusuf kinni daagosnehnanimi usuk tokkeli abeh yan yaabala iyyeemih Ciinake gabooti fanaay Afrika fanal yanih yan qallaay ittalluk abit kinni tasaku oo daffayna elle abneh iyyeemi inki waaytuh bisoh elle haanannih malake Makko kinni daffayna maqarluku elle tukkulseh tanimma. Ciinake Afrika fanata maqarleh tan adaffaynaya 53 baaruh afak edde engeleenih yanini kinni daffayteh tanimi yituhummaytuh widireh endebbi arxennuh addaffakut Cali Axmad kaabbennu. Afrikake Ciina soqulti fanat maddurke tirfi waadul kadda koboru fakkime. Tama maagoonah tukaxteke Afrikake Ciinak inki kadda tuddiq kinni tanim tama koboru tooyu toh arxih Afrika kinni mankih kadda faayida eddelime tama siitalluk abititi tohkah kinnim Afrika raki boddisneh waadul wadirraqtissuktiih. Taway arxih tooxiyah tukaxteke raki boddisneh yaggiddam kinni Afrika dadal waadul wadirraqkah yibbirisugimi. Taway kulli sanatta Afrika raki boddisneh waadul 93 milyaaraha yamaateh yammaalu kinni kulli sanat Afrika raki boddisneh waadul kaktat cigimi. Toomaalullu Ciina kinni tette xarassam tawayaay ta 10 sanati haddat Ciina xatug giddaamaha raki boddisneh waadul Afrika kaddam bisoh itte. Toh raki boddisneh innah nawwaqdi giti waadooy tayaara boodhaay marsooy dakaatiraay iskoolat xellihaytam akin. Jabuutih tukaxteke kadda siitalluk abit kinni Jabuutike Ciina fanatta tanimi toh arxih Jabuuti ayrumawqah Afrikake gudeh Afrika giti maglallat elle raqtah tanikkelle Ciina bixisihaytah tan aduyye Jabuuti marsuku bogut ciddi hayteh toobaadhu dhaltay lammim kinni Ciina lowittamaay Ciina toh abtoh Jabuuti raki boddisneh kul sabah sisseeh toh marsooy zone franche-uy tonnah ka teren ke kooraanal giddah yan teren arxat hayteh télécommunication mansifitti kaad cusba ulul kinni haytem Jabuutih umunu. Tonnah kaatuna arxih xarir gitay Ciina bixisi haytahiyya Jabuuti bogut kak ciddu haytah tan baadhuda kinni Jabuuti edde geytimta. Ciinah tukaxteke taway Afrikallih mangu waadul taamittah toh buqri waadooy caaweey madaacin xelli haytaamaay dheetik bixsaanah yan faxami wagga haytaamal inkih maqarri taamumi kinni Ciina Afrikala gedhissa. Afrikal bixsaanah yan sirag leegsidu xaytoh afa Ciinah dolat kinni dhaamittam. Arxih gabbi qanih Afrikakka dheet faxami kinni Ciina dhaamittamaay Gabboonukku xadiide dhaamittaah Gine Ekatoriyaalak boxo kinni dhaamittamaay Zombiike madaacin kinni tonnah kaaduna dhaamittam. Ciina Afrikallih urih mangu xaddul taamittam kinni lowittam. Urih tama daagih addaffakut nagaysinih abnuh Tabarra Jilaani kinni takkella yinnaha tanimi Jilaani Calli kul tabsi. Yeh asi yayi Afrikala wicca kudir taway Ciinak bekkeh rasulu Afrikake Ciina fanata tirfi waadul kadda daffayna kinni takkeh tanimi tokkel kaadu ummunu abba Ismail Cumar Geelle too daffaynat yangaluhu Ciinak bekken kinni elle geytimimay too daffaynah tukaxtek asaku kinnuku malukti fanal fakkimteh taneh beera kaaduna baadhoh abbuti fanal fakkimiley tokkel usunu Ciina maddur waadur Afrika elle kelissah tan gurte kinni edde goochteennimi nammah kaadu Ciina Afrikal taylammeh tan duyye elle taylamu wayteh tan gurte kinni dukku edde arxeloonumuy Jibuuti tukaxtek kaaduna dama woolul tanih tan marsu kinni arxat hayteh tanimi tokkel kaadu Jibuuti ayrumawqah Afrikake gudeh Afrika fana kaaduna giti maglalla kinni kah raqtah tanimi tokkeli Ciina ayrumawqah Afrikake gudeh Afrika fan beyyi haytah tan duyye inkih Jibuuti marsul oobiseley tonna kinnu kaaduna Jibuutike Ciinah tukaxtek taway ken fanat yanih yan qallake sittalluk abiti qandaffe kinni baahakka baahah yanimi tokkel taway tukaxtek kaadu Jibuuti maxa wokke Ciinala takkeh tan maagoonah haddala maggom kinni Afrikah baadhor habbobtik inkih kaadu 53 baadhor habba inkih edde engelehi Ciinake Afrika fanat tonnah kaadu tirfi waadu aysuk elle yasisen gurte kinni tokkel taway usunu qandaffeluku dukku edde arxeloonummo. Kursa le'e gaddagiya yada kuractih tan edda kinni elle andabbenoma. Cadaynima kaftafani kinni egerennomuyi digir carsaya cundaniti fanal akuk sugtih tani kella cabu kinni ette maktenih yaninimma cadayli magaalala. Tama carsaha tugaxtiki maggu geruhu akuk sugtih tana carsayetuh cundaniti fana kinni elle akuk sugtemma. Carsa massosih tanim Evaha Disuyu wahan gamsah tan gecilleh tani cundanita ke sport wazaarata awwakalih lukkini. Tama daffeyna, tama caffayda atekkeh tanim tuhu gamadala caffaydak elle gabakalenih yaninna digir carsak elle gabakalenih yanin arxala kassuna akinni abenih yaninimma. Tama caffaydaha tugaxtiki caffaydak elle gabakalenih yanin arxala isa urbiseh yana cundanitaha tukkelli kaacunta akinni emmeklenih yaninimma. Tama caffaydak alfentaha kasisak maluktik macarli irga akinni ette ettu cudureh tanimi yagat miglisih adutiti togorri rakakayih abbubti inkih kinni edde tenggeleh tanimma tokkel isa urbiseh yana cundanitaka kursa le'e gaddagiya kinni yanih kena faylisenih yaninimi Eva Sacalkak yam abbenno. Tokkel Eva Sacala Kabir Xamad abeh yan yaabala yimite yan marah kursa le'e gadda gaxse amu gerakay caffayda carmi cuktekkem kinni usug edde yaabeh yanimma. Taweha tugaxtiki tama caffaydata yenggeleh yan marayi tokkelli rakakay dintuh maymucih malaka Xamud Muxamad Caraamis kinni Cafar fat kutbat xemi usug yam abbenno. Cadayli magaalala annah tan gaabuna malak lonomsita tesgelli arcuk lonomsita fambaha heenihi ahim nagay bixtanki hengelleki unkac keeni kadhe. Gadabayi Abdunur Allale fooxatka keni Ertedey espora faksidi xayru akkel sugguyeh yammaray armeh akkel sugtey jandaramay polisi togorri medeesan fooxatka kanuku daxtara kebi kaaduna keeniki unkac arexeh gaddage arexeh. Inkinna hawweene waamaka iso wacdi inah tan arxibayi sayyo kakakkammate sinni maglab kaaduna baha hayte to wacdina unkac keeni kadhexe. Arxiba wakli numma nicbay nacbikak cado kaxnikak cado. Cadi toobokoyu isboor anfakaakac xaagidi asaakuna taban hayto hudduru. Eevah Disu akkel abta ahim tibdicem madayi. To wacdi aha sababaha baanama sinama ittelle geyta tusuyta elle tasxase ittin kaxnu elle baahana baado elle dadalta. To wacdi wo sababah takkemi dubuku anfakaakac sabbatah takkem hinnay tukteenal gaabowanan faddintahay anfakaakaca gaabownah miceh maggo baado iitala fankak tama tudicta. To wacdi asaaseh yannumuyu Jilaani Dimbiyo gandaggehu yalli addunyak taysi akhiiraka yaxayinna woysa biso kaaltamacayinna isek salafata migac xabeeh macruuf xabeeh goori xabeeh naamus xabeehi eeva yalli xawlisayi nanut yat doggaak nannohuy. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doktar Cakib li muggaaciseenih yanin daktaraya lab haduulih ebiya kala suduh yan gexleh yani. Kinni tawakkil sinih tabsinumui tama daktarah tugaxteki maggu geroh tanih tanna taamumi sunu biyaka elle gonnisaanah yanini kinni amu geraka lab haduulih ebiyakaya maggu inna dagalat radududah yani kinni tamakkil gurantuk fukkaacu elle abaanah yaninimma. Illa xabo waktittehi tama daktaraya Doktar Cakib li muggaaciseheenih yaninih tugaxteki taamakaka bisoh fayya arxuku kinni ittah tanimmi tasaakuh tugaxteki abaki yaneenih yanin taama sidi xaddah kinni abaanah yaninimma. Toh kaadu awayah tugaxteki taamay abaanah yanini sissikuk abakayi tohukkalla sinni lecaraka tamah caafiyat wazaaratta araxattah hayteh tanimi biyakaka gurantuk fukkaacu elle abaanah yanin innaya tohummay dayli waadul kaadu ayyuntaha kaadu elle tufaddintah tan innalla abaka tokkeli metti banni taama leh yan doktar kinni daagusnih nimi sunnil gaxsima bin cafrafat. Aha laboratoire Doktar Cakib Sacd al yaargeeni, kaaduna Bolfoor al yaargeeni, to wacdina akkili ayru addala murutum kuntun waginna, ila atu 10 ila 12 l biyaka geena. To akkil dubuku cunduf biyakina maggu waginna, le diiroonu ka yacini kuginna, asiidi yafcadu ka yacini kuginna, ayti ka yacin malaxay piyu l yaargeeni kuginna, adunu patti kaadu sanfurata, cunti afcadu maggum l yaaci, diiroonu maggum l yaaci sanfurat kuginna. Hay akkili maggu alnizamna, kalah kaaduna diiroonu ka yacin leeki, afcadu ka yacin asiidiki, maggunna luginna, globule blanc, globule rouge, polynucléaire, lymphocyte, monocyte inkika kuginna, kalah kaadu infection tuberculose, lenki uginna, laba duuru biyak, lenki ugin wole, wasid kaadu uginna, infection tuberculose lenki uginna, kalah kaaduna germe pano, infection germe pano lenki ka kuginna, kalah kaadu Rivalta ka kayna, Rivalta exsudat ke transudat ka kuginna. Rasidahu kella xabut makitne caalam daagu fanne kinni tabinumui caalam daagi hadda fukutnih Abtuhu Tabaraka takennah tanime Jinani Calliwi kinni hiya Mauritania harsulu warakit cidoh manal takke Jinani. Yey asiyay Mauritania harsu tugaxatik taway agat miglisih dooro kinni takkeh tanimi to dooro tugaxatik kaadu taway mece gurra kinni elle takkeh tanimi arxehi malyuun ke abra yakkeh yammar kinni to warakat cidne tengileh tanimi tokkel kaaduna Muxamed Ulud Abdelazizi Mauritania ka fooxat geytimiya usuk kaaduna tama warakat cidne tiyengileh tokkel kaadu warakat cide gamadal kaadu usuku inkih tanna Mauritania ayyuntah kaadu kulsa legadda kinni gaxseh yanimi tawih tugaxateki tamakkel Mauritania harsul takkeh tan dooro mece gurral takkehi tonna kinnuk tawih tugaxatek maxa kaadu ella xabullu tama warakat cidneki yamaatwa yan ayyaamaka naharsin saaku kinni kah gaxseloonu hininimi toh arxeh kaaduna ayyaamak lakat kinni gaxseloonumuy Mauritania harsu tugaxatek kaaduna nam 2019 kaaduna doolat abbottanih dooro kaaduna akkile tawih tugaxateki agat miglisih dooro takkeh ya kaadu mece gurra kinni elle geddamma. Jilani wo taway lenanih nana makaftayi Somalia harsul ganu kinni tekkeh tanimiki ayyunti manah raaci tama ganuk? Somalia tugaxateki asiyayi asa kin maxsen ta Mogadisho magaalala Al-Shabaab gaadile ganu kinni gariseh tanimi to ganu tugaxatek kaadu elle garisenimi tamaha arxehi doolat madabi fooxal uflisin baabur kinni sinamal cawseenih hininimi to cawalalat sidox yakkeh yammari edde rabeh toh kaaduna to madab daxrisak sugeh yammari kinni tama cawalalat rabteh tanimi arxeh tugaxatek kaadu tohuk ella xabul kaaduna Al-Shabaab gaadile sinnil yeeregen tama ganoy Al-Shabaab gaadile tugaxatek taway Somalia harsul usun gersaanah yanin ganuna amaggu kinni tamaggeh tanimi defli kaadu gabcasa kinni to tiraggintah tanimi nam 2010 tihi Somalia ka Mogadisho magaala keni yeecenih yanini tohuk ella xabul kaaduna maggu makaftuti kente yeeceh Somalia cande tawih tugaxateki Al-Shabaab gaadile usun xarafan kinni edde geytimaanah yaninimi tokke kaadu xarafanaka maggu xoyelwayto kinni gersaanamay maggu ganuna kinni gersaanah yaninimi tawih tugaxatek kaadu usun kenik hadafa Somalia tanih tanna xukumat yaggilenih tonnah kaaduna Somalia candi usa kudir kaaduna Afrika hinkitununa Somalia leh tan candeli sadoh kinni yaninih yaninimi tokkil usunu sicbit gersaanah yanin ganuna amaggu kinni tamaggemi asakih axaadah kaadu tekkeh tan cawalalata sidox yakkeh yammari kinni edde rabtem. Yeya caalama daagu wagitah tanimiki Pakistan harsu fanna kinni girinumuy tokkeli Amerika cande abak sukteh tan xatutay saadim kinni edde timeteh tanimiki toh maxak tibbiremi? Attuh arxih Amerika candeh tugaxahtiki Pakistan dowlatah attuh 300 malyun takkeh tallaq cuya xeelimit yabteh suggu hayteh tani taway kaadu yayseedu waanam kinni edde yabenimi tuh arxih Pakistanaka to dirafil Amerikan wayyalisal saduh abtah tangixlutu haf Pakistan cande kaadu tonnah kaadu kaddam kah angixille waanam kinni keenil haytah tanimi tonnah kaaduna to kalaha wayyalisak arxih Taliban gaadililluk kaadu yasuddenim kinni Amerikan cande Pakistan xukumatal haytah tanimi tonna kinnuk taway attuh is axwak sugteh tallaq co kaadu tayseedem kinni eddetimeteh tanimi Pakistan xukumatah tugaxattek is kaaduna sinni rasulu say darracussah tan gaadilil kaddam kinni yangixillenih yaninimi totiyah tugaxattek kaadu Amerika kaddamah keetik matablay kah naadegennah Taliban gaadile Pakistan xedmal geytimak kaadu usunu Afganistanal gaxinnaneh tan xeelwayto ke maggo ganuna kinni gersanah yaninimi Amerikan cande taway tohol saduh tangixilleh arxih Pakistan xedmal geytitah tan wayyalisay tuh arxih kaadu Taliban gaadilili abanah yangixlul kaadu Pakistan cande kaadu kaddam kah angixille waytam kinni keenil haanah yaninimi tok akkacsamuk attoy keeni abbak suggeni yayseedu waanam kinni edde yabenimi. Kul salli egadda kee Jilani, abrida magiditni kiyaadi hadha alukun kaxsimisin kaadu kul salli egadda kee ay mici baray. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.